andete nyombe. Chibande chinkyo kubongora chibande twe ukomeri tuli chine nebiemba kyo kubongora ulira chibande chibande chiko diegu nebiemba. Oh, chibande inyomo ndo nebiemba ri kubongora ri. Kubambo bole. Mbobole. Mukungwe ngo diganole. Ah, na ente tonti gane. Mukungwe ngo diganole. Na ente tonti gane. Yangora mndibian. Ah, mndibian otokora. Tokora pi. Igabono. Mukungwe. Ah, ndo ngote negora ngake gose. Quando eu tenho que ir lá com a minha mão, como eu vou? Eu tenho que ir lá com a minha mão. Eu tenho que ir lá com a minha mão. Eu tenho que ir lá com a que mundo contigo? Ngake, ngake. Tu mundo ngake, ngote wate no ngake, ngake. Na gochire ngake. Sawa. Tadi wate no ngake. Sawa. Kana sibi mbiya na. Anya koromo sa cha ngake. Ngwa so ko. Anya koromo sa cha ngake. Eh. Bakoma tika ko siara ntia, ichima rakini kia okoli. No meto uchumi ninki. Meto uchumi ninki. Ai mfoti. Na kwabere na rosu. Ah ah, no enche ni ndosete. No enche ni ndosete. Na bawa ko sana ntia ndose. Ni nchumo sa cha benki. Aqui o que vamos achar que é ninki? Não é nada aqui. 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 O cara é o cara. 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 O cara Não tem nada. Não tem nada. A Maraca, não tem nada. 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 Não tem Não, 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 Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não Quarosi, quando tinga quarosi, tinha bitunguru. Eh! E me quarosi o carango. E o water canco aqui. E o water toco se obunia. E gracia com o curi. Eh! O curi ueco o china. Que toque o lenguero. Eh, na bom coragem, na coragem, na chega. Deleva cuba nega. Eh? Este eu quero com ninguém coru, não é bom, mano. Mas o tombo. Este eu quero com ninguém. Mas o tombo. O que eu vou dizer? Eh! Como é que eu vou dizer? Dori que nyoka manyanga ikona nikona nyomo kungucha kongita. Ni nkorote sana. Ome toro tubwa tingurote tengo kuneiga omoreso mwe ngita limbekere runa na hetiro monto. Timwa tinguru. Tindiko kosima kweli. Ndipano kiyandiete ka. Tindiko bamoiti.
na kora de sana. Oh nyega nyega te ha, amatuka garenga na noti jengo kuneiga, ogende ebe kwa na agwitire. Matuka na renga, igoro buriro ngete. Buroireki? Buriro kwang. Buroireki? Nche naye ngoro omuntu, nochi munandi, nche na kinda atoro buriro. Eh? Makumba. Na gote ye nyuome ye to koma nyamba ko kuwo twatana. Ko kugyo. Ako kuwo twatana. Ai gende sino. Sei ngo chi. Gende sino tingu iter. Iga no sei. Ko ngente nande nyumba ka. Ngente. Rogo te gongen. Ngente. Ko te ten ku bomo mora ka. O nene ko moni. Eh. Ako te ye na te be tingu ka sinya. Ako te tinche na na dam nawa. Ase to go tikana. No na dam nawa. No ene ngitinja chite kama chiko wasarani. Kwarere oko mana oko na ka ngitira. Kini bado tuko pamoja. Tunasonga mbere pamoja. Ah, on a vu, à vous n'engineer, vous y en connaissez. Eh, ma cabicone, et nous, mon ami, et quoi, et nous, maman, mille manne à ma bonde, et moi, et mille manne à bonde, tole. La crise de toi, et so, ah, te gêne. Il va te voir, comme on a quand même dit, on y en a un, avant de venir, mais tu vas vous dire, qu'il n'a pas mis de jigue, on n'a pas signé, n'a pas signé, toi, signé. Mon goût, toi, signé. Mugumwe. Eh. Ngwe mukemo. Ndoko muanti. Ngwe mukemo. Baby. A sweetheart. Ai. Nchana muntu na abantu leti bakurwanirira. Ne privilege go ntwaraga. No metebo. Eh? No metebo. Ah. No motindi nare, liogeli yaso kabali apoka. Liogeli mekerete. Liogeli mekerete tari liri nare. Ah. Na gote yega abana yake birige go sabe namba yane. Enya liogeli kuru mutuone. Ah. Ega chawa ni zaidi ya concert. Eliyo gari guru mutuona. Eh? Ocho chandika. Chandika kiki ento kieke. Aigana nyumbali ndo sisi toka. Tini karo sinda gara lero tinye iweti. Yoko ndo sisi toka nyumbali. Dagra tinye iweti karo sirero. Yoko tiyo sana karo sirero kura kona ngana yoko sikinda gara. Ah ah, ebe ya sayina wako na tutoli nyamale wati nyi wete koli itoke. Enyo mbe ya toko wana nege nto nyi wete koli, ta yige nto yi wete koli. Anya ki wete koli nyama nere ito koli. Anya ki wete koli risosa tita wete chumbi, nero to koli. Anya ki wete koli andere mebe kila mebele amarano, nero to koli. Ese nyo mbe ya silisio ni nchenko meki. Eki nyi wete koli na kio koli. Nena wate yese nena chakile koroka, igona watu la nyone ntubu kato wa mageni ngeiga. Igona mbono mageni yoyono chakile kwa ngaru ulise eki nkoli. Kwa ngi ule, tinyi wete koli itoke. Cinco vezes que estava a querer que eu me quero é dar o dinheiro dentro do meu mocungo e nem querer ter que ver nenhum mete toma te a vai todo te como para ganhar os soros tem aí o mate onde está o guarda te quero um bom para cá tem aí o mate tu está a ter tudo aí tá aí o mate tu está a cinco tu está a ter tudo na água tu erei ué todo quanto te como para cá ah ué onde é que te vou não subo que mano caro não está a ter nada aí a tua vasago kuna o mate não kunda o teu é sana para cobo que cobo está cobo susurre Não sei se você está aqui. Ako ne Ineri tukoli ale ngato kwaterie ni oroka akimakumba. Mbuya ninje ngakane. Kwazo ntokoros. Wana nje naye ngo goitoyonde. Kwangiti ari sasa chikale kuomokenda. Eh? Uma akontebi. Ngoba wetekana sasa sibo. Nono wetekana sasa sibo. Eh! Kuti nali sasa inje by the way, roshimana na bere 1GB. Ayitali ari sasa chiango by the end of your son. Akio. Nale ile. Oyo tranyo matabase kunyoma. Tanyoma esenge nje batutigele to encho yogwa nchane waito nje naye. Anyway, tiga hinga nenga besele lioka. Ngoro osalili toke senje tuntaye tyokuwa tuko mubaraka nago sorora. Ebirengere liebyo uipereke kusimu. Kwa nyule. Eh? Okare ko nigere liensera ngubesa nenda manyinga ne taragwancha. Lakini sibono iga tiga ngu yeli toko nkwire. Tuntaye tibitondo mwane nago sorora. Mukungu wetaka watiko chaya. Igapaka karongo kundeke tondo tinkwiru manje nyumba ngobe. Kubona kiyo kubona kiyanite.
Mas ele toca nem na hora de ser muito que tinha qualquer coisa que eu esqueci muito. Mas não entendi o que eu digo.